Bom dia nha povo, mo ki stadu? Korpu riju. Wise, abo é homi mas kobardu di Cabo Verde. Abo nunka Cabo Verde tive um, um artista tão kobardu e tão sem moral sima bo. N ta txomau artista pamodi algen ten ki enkuadrau di algun manera. E, para além di bus frustrason pesoal, eh, di bu falta di formason, di bu falta di kapasidadi di komprendi linhas vermelhas, Abo é simplesmenti un ser umanu kobardu, di tudu manera. N kaba di obi múzika ki bu publika, klaramenti un inkumenda di bu xefi. Dja bu bendi kabesa komu artista en nomi di un di un ideolojia. Pamodi dja es kontrata tudu algen dentu marka. Há dias bu staba atrás di un di kes algen di kes mersenáriu di PSV. Pelos vistos, perdon ki e ba pidiu ka foi só perdon, e ba kunprau, ka si? Pamodi kel ki bu fla des bes eu pasa ponta nha irmon, nhu pasa ponta. Pamodi ofende pesoas, ofende xefi di familias di kel manera la, bu ta ben ten konsekuensia. Na Merka, na Xina, na Gronelandia, undi ki nhu bai, un dia nhu ta pegadu. Pesoal ki sta na Merka, di undi kes mersenariu li ta atxa ma es nada ka ta kontise ku es pamodi es sta na Merka. Bu ta pegadu. E oji N faze kel vídiu li pamodi é revoltanti odja nível di maldadi ki un algen ki ta aprizenta se kabésa komu artista kabuverdianu ta poi na un sô vídiu. El ta ofende Ulisses, visi-primeru-ministru, el ta ba buska un kazu rezolvidu, nunka kondenadu, pamodi nhos é tribunal. Di Lourenço Lopes, i ami, komu é óbviu, el ta intxin di tudu nómi. ki ta imajinal pa kabesa sima tudu kumentaristas ki ta ben li na nha pajina sima kuazi tudu kes pessoal di PCV ki ta ben li ku un odiu pessoal ami é un pessoa du ben ami é xefi di familia N ten 4 fidju N sta na pulitika ami é kasaku ami é kasaku di pankada ó ki N odja un algen Tra ta tempu pa fazi múzika, pa produzi i el e ta atxa ma kel ke ta fla é verdadi. I N ta odja un konjuntu di pesoas du mal, purki pesoas ki ta kumenta di manera ki ta kumenta na kes post la, na kel vídiu la dja N odja, i na nha últimu vídiu, é pesoas ki ka pode fla ma es é pesoas du ben. Modi ki nhos ta ofende i konta mintira di kel manera li? Ami, si ten algen, Wise, mi kel ki N fazi pa Kabu Verdi, bu ta morre bu ka ta fazi. Você entende? Kel ki Ulisses dja faze pa Cabo Verde, bu ta morre bu ka ta faze. N ten ki ten esse tom, porque mi ta atxa incrível a benevolência que cabo-verdianos ten ku esse tipo de, de, de indivíduos. Frustrados sociais. Bo é que artista, Wise. Bo é que artista. Nunca bu ka ta ben ser artista. Ka ten artista na mundo ki ten um coração tão podre sima bo. Kuza ki bu fla na bu múzika é non só falsu, é mintirozu, nhu ta ba risponde na tribunal. Kel-li N ta faze kistãu di leba-u tribunal pa nhu ba risponde, pa nhu ba prova tudu kuza ki bu fla. Ladron, bandidu, furta artista na ka. Ki artistas? Ken ki furta? Nhu ten ki ba prova tudu kuza ki nhu fla, pamodi Kabu Verdi, ami N sta fartu des bandidajen dijital. Des des artista des delinkuentis disfarsadu di artista. É fásil abri boka fla. É fásil abri boka ofende un xefi di família só pamodi nos nu sta na kargu públiku. N obi kel kel múzika ku ku pena bo. Bo meste ser internadu. Bu meste ser internadu. Bu sabe, sta na Merka, N ka se si bu ten dinheru pa bu paga-l. Ma bu meste un psikólogu pa bu ba trata bus traumas pesoal. Kabuverdianus, nhos pô mô na konsénsia. Komu é pusível nhos promove, nhos da gostu, nhos da like, nhos dexa nhos perfil ligadu ku ku es tipu di dilinkuénsia? Dipôs nhos ta bai igreja lé i reza. Dipôs nhos ta pô fotu di fidju ku mudjer, nhos ta dizeja boas enerjia, nhos ta bisti di branku na anu novu. Pela amor di Deus! Obi li, ami N sta diziludidu, e ka, e ka, Wise é un palhasu, tudu algen sabe-l. E pa más e ten, e ten un talentu ki e ka ta konsigi, super talentozu pa e faze, pa e faze, pa e faze se múzika. Agora, e ta skodje pamodi el kuzê ki e kre, e kre fama. El ka kre ser artista, el kre ser famozu. I e ta skodje pior manera di uza se talentu. Deus ta kastiga tudu algen ki ta da talentu i dipôs e ta uza-l pa maldadi. Ómi grandi, anho, a sériu, ami N ta fika di kurason ku péna di bu mai ku bu pai. N ta spera ma si bu ten fidju i bu ten disendenti, ma es ta xinti vergónha bo, poi kel-la ki es ta ba xinti, vergónha bo. Ami komu pulítiku i komu ser umanu, N ka ta kala nha boka kontra es pesoa li. É sima Vinicius Junior gosi ku kiston di rasismu. N ka ta kala, pamodi mi N ta atxa ma é dizonrozu. Pesoal ta pensa ma redes sosiais ka. Dja N bai, dja N tra tudu print, dja N guarda tudu kuza. Tudu kenha ki sa ta partilha i ki sa ta ofende-m indiretamenti partilhandu kes múzika la, es ta bai tribunal. Ten ki bai tribunal. Ka nhos ben fla-m ma ma pulítiku ten ki mante. Nau, nau, pulítika é ka santu na altar, nau. Ma tanbe pulítika é ka diabu na infernu. Ah, N ta, N ta manxe es dia li ku dipôs di ben da nha bon trenu, mante nha bon enerjia, toma nha bon pikenu almosu ku nha família. Ami é un ómi saudável, ka ten nada kóntra mi na tribunal. Nhu ka papia di Francisco Carvalho, por que será? Nhu ka papia di PSV, por que será? Nhu ka papia di tudu kazus di korupson ku kazu na tribunal, por que será? Anho gosi nhu é nhu é kolega di kel otu dilinkuenti Alex Évora i di kel otu Yuka Barros. Nho nhu sta na mesmu nível ki es, ki ta ofende pesoas, ma N ta kridita ma un dia pulísia i justisa ta txiga na nhos. Mi N ka ta dimiti ma é badiu di fora. Si nho é omi un dia nu ta kontra rostu ku rostu N kre oja si nhu ta odja-m dentu grandi odju. Dja nho obi? Palhasu pá, nho é um palhasu. Keli é ka um artista, nho é um palhasu ki sta ku voz e ku câmara ta ofende chefe di família. N ka ta admiti nho el. Nho é ka ninguém pa nhu poi nha nomi, nhu laba boka ku tudu kes kuza ki ten na Merka pamodi nhu poi nha boka, nhu poi nha nomi na boka nho. Anho é indesente, indesente, indesente. N ta spera ma kel vídeo li é pa partilhadu pa kabuverdianu xinti Indignason ki N sta ta xinti nes mumentu, pamodi tudu kenha ki partilha i tudu kenha ki multiplika mensajen ki es individu li partilha, anhos é ka pesoa di ben. Anhos é ka pesoa di ben. I N ta spera ma justisa, ma nhos ta vive tenpu sufisienti pa justisa txiga na nhos. Kela ki nha dizeju pa oji. Bon dia nha povu.